Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi habbaba ilaina al-iman wa zayyanahu fi qulubina wa karraha ilaina al-kufra wal fusuqa wal 'isyan wa ja'alna minar rasyidin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sayyidul awwalin wal akhirin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada kesempatan yang mulia ini, marilah kita sama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya pada malam hari ini dapatlah kita berkumpul di tempat ini dalam rangka yaitu memenuhi hajat sahibul bait. Nah, dalam acara memperingati dan memeriahkan hari kelahirannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan adanya kita memperingati peristiwa kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, kita nanti akan mendapat syafaat beliau di hari kiamat nanti. Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pada malam hari ini kita telah memasuki malam yang kelima nih, ya, kelima daripada bulan Rabiul Awal. Sebagaimana kita sudah mengetahui bersama bahwa di bulan yang seperti ini yaitu adalah yang terjadi 3 peristiwa. Nah, bagi Nabi kita yaitu peristiwa kelahiran beliau, peristiwa berpindahnya Nabi kita dari Mekah ke Madinah, dan juga peristiwa wafatnya beliau di bulan yang sama. Peristiwa yang kelahiran, nah kita memperingati yang kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyid Al-Imam Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Nah, beliau menyebutkan di dalam kitab beliau Haulul Ihtifal, nah, ujar sidin, kita memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah merupakan sebagai ungkapan rasa syukur kita dan kegembiraan kita terhadap rahmat Allah Subhanahu wa taala
yang diberikan kepada kita. Jadi rahmat Allah Subhanahu wa taala itu ialah kita diberikan langsung oleh Allah Subhanahu wa taala seorang nabi akhir zaman, penutup nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mudah-mudahan dengan rasa syukur kita dan kegembiraan kita dengan datangnya bulan Maulid ini menjadikan kita ini dibebaskan daripada siksa api neraka. Ya, yang mana di dalam kitab dinyatakan seorang yang nyata-nyata kafir, paman Nabi yang bernama Abu Lahab. Abu Lahab. Jadi Abu Lahab itu beliau karena gembira, karena sukanya dengan lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau setiap malam Senin diringankan daripada siksaan api neraka. Jadi itu orang kafir suka gembira dengan lahirnya Nabi, itu diberikan oleh Allah Ta'ala keringanan, keintingan. Apalagi kita sebagai umat Islam yang benar-benar beriman kepada Allah, gembira dengan datangnya bulan Maulid ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melepaskan daripada siksa api neraka. Jadi itu harapan kita di dalam kita memperingati Maulid Nabi kita ini. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintah kepada kita dengan kita diberikannya oleh Allah Ta'ala rahmat dan kelebihan itu. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh kepada kita, ujar Allah Ta'ala, dengan kamu mendapat karunia Allah dan dengan mendapat rahmatnya, maka hendaklah kamu bergembira. Jadi Allah Ta'ala menyuruh kepada kita dengan sebab dapat rahmat dan dapat karunia yang diberikannya Nabi yang paling afdal, yang paling utama, yang paling harap adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diberikan oleh Allah Ta'ala kepada kita dituntut untuk bersyukur, berterima kasih dengan diberinya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan diutusnya Nabi kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan semuanya yang ada di alam ini, itu dengan sebab diutusnya Nabi. Jadi sekiranya Nabi kita itu kada diutus, yang lainnya itu kadadaan, kadada semuanya. Jadi adanya alam ini sebabnya adalah diutusnya Nabi kita. Jadi kita bersyukur dengan diutusnya Nabi kita ini, dituntut kita itu disuruh untuk memperbanyak salawat kepada beliau. Yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menjanjikan kepada kita, siapa yang bersalawat kepada Nabi kita sekali, Allah Ta'ala akan memberikan rahmat 10 kali kepada kita. Jadi sekali salawat yang kita baca, Allah Ta'ala akan memberikan rahmat 10 kali. Jadi Nabi menyebutkan di dalam hadis, man shalla alayya salatan wahidah sallallahu alaihi asyran.
jadi barang siapa bersalawat kepada puja Nabi 1 kali, Allah Ta'ala akan memberikan rahmat kepadanya 10 kali. Jadi ini keuntungannya. Jadi dengan datangnya bulan Maulid ini, ya kita tingkatkan salawat kepada Nabi. Jadi dengan kita menghadiri peringatan Maulid ini, otomatis salawat kita ini bertambah. Kalau berdiam di rumah aja bisa kada tak baca ya gak bisa ya salah ya. Jadi lamun ada aja orang besaruan jangan kada didatangi beberapa kali salawat kita itu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan memberikan rahmat sekalinya 10 kali. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memerintahkan kepada kita ini untuk melaksanakan sembahyang, melaksanakan ibadah-ibadah yang lainnya, menyuruh sembahyang Allah Ta'ala sendiri kada sembahyang, menyuruh puasa Allah Ta'ala sendiri kada puasa, tapi Allah Ta'ala menyuruh kita bersalawat, Allah Ta'ala sendiri nang bedahulu bersalawat kepada Nabi, sebagaimana disebutkan itu di dalam Al-Quran tadi, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat atas Nabi. Jadi Allah Ta'ala aja bersalawat, malaikat bersalawat kepada Nabi. Jadi lalu kita seberataan, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu atasnya dan berilah salam. Jadi itu ya perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita ya untuk bersalawat Allah Ta'ala sendiri yang berdahulu bersalawat. Jadi Allah Ta'ala itu bersalawat itu memberikan rahmat artinya. Kemudian keutamaan daripada ibadah salawat ini itu melebihi daripada ibadah yang lainnya. Jadi kalau ibadah yang lainnya itu dalam kita melakukan ibadah itu bila kemasukan maksiat batin atau penyakit hati, ibadah kita itu kada berpahala. Kayak sembahyang, puasa dan lain-lainnya tuh. Bila di hati kita ini ada kemasukan penyakit, kada berpahala. Tapi kalau salawat, itu menurut di dalam kitab Bahjatul Wasail tuh, walaupun kita dalam bersalawat kepada Nabi ini kada ikhlas, ya kemasukannya penyakit, nang kaya riya, itu minta pujian dari orang lain, ya tetap menurut sebahagian pendapat ulama tetap berpahala. Kalau ibadah yang lainnya hilang pahalanya. Jadi sembahyang, puasa, haji bila kemasukan penyakit riya, minta puji kada ada berpahala. Jadi kalau salawat ini ya tetap diberikan pahala. Jadi ini keutamaan daripada yang salawat kepada Nabi kita. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ya kemudian di dalam kita memperingati peringatan hari kelahiran Nabi kita ini, ya kita membuka kembali sejarah tentang kehidupan Nabi kita, ya bagaimana ya perilaku akhlak beliau ya di dalam beliau bermasyarakat, ya bagaimana ya kehidupan beliau di dalam berumah tangga. Jadi kita sabarataan disuruh untuk mengikuti ya kelakuan beliau. Ya, sekemampuan kita. Jadi kayak apa yang kelakuan Nabi kita itu di rumah tangga. Jadi di dalam rumah tangga, itu Nabi kita aja nang kada suah ada suah bertengkar. Ya selama Nabi kita itu 25 tahun suami istri dengan Siti Khadijah itu, ya
disaksikan oleh sahabat beliau yang bernama Anas bin Malik itu, yang sekalipun kada pernah Nabi itu ya bertengkar. Ini nang malih benar. Kalau kita orang-orang biasa, ada terus di rumah tangga ini ada. Nah, jadi ya jangan kita orang biasa nih sahabat Nabi aja. Itu kayak apa riwayat Umar bin Khattab dah. Pernah ya seorang sahabat yang lain hendak mengadukan yang tentang ya kelakuan istrinya di rumah, hendak melaporkan kepada Sayyidina Umar. Ya tahu-tahu ya datang belum sampai ke rumah Sayyidina Umar, di hadapan rumah mandamar deh. Istri Sayyidina Umar ini mamamai, ya mamamai Sayyidina Umar ini dimamai oleh enam bini. Nah, jadi lalu mandamar itu kada jadi, kada jadi melaporkan nih. Ya seorang sahabat nang nyata-nyata apa ya tinggi, disawiki aja oleh bini di rumah. Kada jadi bulik. Jadi kalau Nabi di rumah tangga itu yang kada pernah Nabi kita itu bertengkar. Jadi kalau Nabi datang ke rumah, ditakunakan Nabi ada aja Nabi kita makanan hari ini kada aja Nabi ini, kada pernah Nabi itu malimbet. Jadi kalau kada aja Nabi makanan aku puasa. Jadi kada mau nang kasalisih lawan bini ini kada mau kada mutakalahi. Mun mau lalakian ni datang ke rumah kada ada makanan malimbet. Sisipak sebelahnya. Jadi lalu kada mau hoi rumah tangga mau hoi. Bila nang seekong panyarikan. Jadi kalau seekong pina panyarikan, seekong belemah ada sabar. Jadi lalu kada jamuh rumah tangga. Jadi ini orang-orang kita biasa nih kayak itu ya kita pelajari. Ya kayak apa supaya damai di rumah tangga ya kita pelajari dulu. Ya sebelum kawin tuh pelajari dulu. Supaya ya bujo-bujo hayo. Jadi itu sahabat ada lagi dia itu di Hadral Maut ada kisahnya seorang wali. Seorang wali yang bernama Syekh Abdurrahman bin Ahmad Bajal Habad. Jadi beliau itu ya seorang wali Allah Ta'ala. Di sidin pada tahu sidin pada jadi wali. Dia tahu pada jadi wali. Jadi orang wali itu ada nang kada tahu pada jadi wali. Jadi sidin tu berisi bini pian panyarikan banget nang bini. Maka nang lakinya wali Allah Ta'ala nang bini bermamai terus di rumah. Syekh Abdurrahman bin Ahmad Bajal Habad itu sidin bermakam berpatak di Hadral Maut. Jadi sidin ini kan katutuhukan. Bilang Jamal telinga di rumah di mamai bini terus. Tapi sidin sabar banget kan. Kayak apa aja nang bini bermamai. Kada suah sidin menjawab. Suah menjawab. Bagian ayat awasnya. Jadi kain aja sidin nyaka tutuhukan bermamai bisa aja lepah. Dah akun ampih suangan aja. Tapi pian bilang saben hari saben malam di mamai tahu sidin. Jadi aku aja sidin kayak ini di rumah. Hendak aku tinggalakan hal gini. Aku tinggalakan dia gini. Jadi akhirnya lalu sidin nih di Hadral Maut itu kan banyak guhe, tempat guhe pajangan betapa tuh banyak. Itu nang padang gunung banget. Jadi aku tinggalkan betapa aja sidin ke dalam gunung. Di rumah bermamai terus.
Jadi sekalinya sekali sidin sampai ke suatu guha gitu, soalnya ada orang di dalam guha itu berdua betapa. Nah ada deh. Nah jadi kalau ojek sidin minta izin orang berdua dah. Nah jadi aku ojek sidin umpat dia umpat betapa sini aku Nah jadi jangan berdua tadi. Ya hakun kami betapa berdiam sini, tapi bila berdiam sini kita boleh bersama makanan. Nah dia boleh bersama begas, bersama nasi boleh. Berwenang tangan kosong aja. Nah kayak apa aja sih dia kada mau makanan. Kayak apa makan? Nah kami sudah lawas ini betapa kada dia bersama apa-apa. Nah itu sama bapak jadi kayak apa jadi jadi kami bila hendak makan juga ngambil dua betapa itu kami betawassul dengan seorang wali yang ada di hadral maut nih. Jadi apa aja sih tawassulnya? Jadi tawassulnya tuh aja yang nomor dua tuh ya Allah ya Rabbi berikanlah kami makanan dengan ketinggian pangkat seorang wali yang bernama Syekh Abdul Rahman Bajal Habib. Jadiin wali akun nggak tahu sih kan dia jadi walian dia tahu kajangan uang nang betapa berdua betawassul hanya menyambet ngaran sidinnya langsung datang makanan dia nang dari suku makanan itu datang betawassul itu. Namun kayak itu ayo aja sidin aku umpat aja jadi umpat sidin gitu. Jadi lalu sampai masanya hendak makanan. Jadi lalu sidin tadi meminta kepada Allah Ta'ala. Jadi ada sidin tadi meminta kait aja ya Allah ya Tuhanku berilah aku makanan seperti yang Engkau berikan kepada dua orang kait aja sekalinya biarlah sidin diberikan makanan 2 kali lipat daripada nang berdua tuh kemudian lebih lezat lagi ya makanan yang ada pada sidin tadi. Jadi lalu orang tuh tadi ya betapon napa pian juga bacaannya aja maka hagat pada kami ini. Jadi kayak itu sidin aku meminta ya Allah ya Rabbi berikanlah aku makanan seperti yang Engkau berikan terhadap dua orang ini kayak itu sidin apa. Jadi sesudah sidin itu mengetahui pada diri sidin itu wali Allah Ta'ala kada jadi aku sidin kada jadi umpat betapa sini aku hendak boleh kayak aku hendak pada lan biniku ke rumah pada aku ni wali Allah Ta'ala. Ngapa be mamai terus di rumah. Soalnya biarlah boleh ke rumah ya bepada lan bini tadi aku menyai jadi wali tetap nang bini yang bila percaya nang bini dasar nang kalas hati dasar penyarikan banget aku aja nang bini dia percaya kian jadi wali. Jadi akhirnya sampai nang bini itu minta bukti kayak apa buktinya pian tuh jadi wali. Coba ikam aja nang lagi ke rumah ke dalam ke padu. Ikam bersuara di padu tuh surangan aku di sini jadi diam. Napa nang disuara akan motor aku tahu. Jadi ya bersunggup aja nang bini itu bersuara ya kapan tuh bersuara. Jadi langsung berhadapan langsung apa tadi nangko sampai tadi nang bini di mana tadi langsung sidin ya kawa memadahkan
Ya kalau jadi nang diucapkan sugangan tadi itu. Nah ya aja nang bini, tapi aja nang bini kok tetap pada percaya. Itu pian tuh mah magabe-gabe kayaknya. Nah jadi sampai pian sidin nih apa nang lain lagi aku membuktikan kawalian nya aku jadi sidin tagabang ini tagabang jadi sidin tagabang kawalian kayak nang apa nah jadi dibuktikan sidin tagabang ya angkat di depan nang bini itu. Nah ini jadi sidin aku kawa tagabang buktinya aku ini jadi wali. Nah jadi tetap yang nang bini itu ada percaya. Nah aku aja nang bini udah percaya. Nah kenapa nang bugong gen dia nang bini bisa tagabang. Kada wali bugong itu tagabang. Nah jadi bilang macam-macam dia dibuktikan sini tetap nang bini nya dipercaya kan. Nah jadi jika ulang nang kada sabar itu bian bisa nang ampihan lagi sama tuh Nah tapi sini sabarnya luar biasa. Nah ya walaupun bini ini menantang tetap bini sini kada dijagai sini. Nah jadi akhirnya bian ya sudah lawas kalawasan ya nang bini ini ya percayaan akhirnya. Nah jadi macam-macam deh dibuktikan sedin. Nah akhirnya percaya jadi bahwa itu aja nang bini ya percaya aja ulun ya pian ni wali tapi pian ni jadi wali itu aja nang bini sabab ulun ya jauh ada sabab ulun ni pian ni kada jadi wali aja nang bini kenapa aja nang laki. Nah pian ni ujian nang bini apa sabar banget dengan sabab pian tu sabar banget ya menghadapi ulun lalu dia pian ni menjadi wali Allah Ta'ala. Itu sebagai ujiannya bini itu sababnya. Jadi itu kalian asidin ni sabar luar biasa. Jadi makanya orang-orang wali itu pian yang sabar bersifat sabarnya itu orang nang ya bujur wali jadi mun ya orang tu kada bersifat sabar penyalikan lain daripada wali Allah Ta'ala. Jadi di antara sifat wali itu ya sabar ya pemurah orangnya. Jadi itu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ya kemungkinan inilah yang sekedar apa yang dapat ulun sampaikan pada malam hari ini. Yang salah hilap mohon ampun dan maaf. Akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul wa ma'mul jalibatan li kulli khair dafi'atan an kulli syarr wa ila hadratul rasul sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi kiram al-Fatihah. Billahi minasyaitonir الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anzil ar-rahmata wal barakata alaina. Allahumma anzil ar-rahmata wal barakata alaina. Allahumma anzil ar-rahmata wal barakata alaina wa anta khairur raziqin. Allahumma sahhil umurana wastur ayubana wa ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah wa yassir umurana marrahati qulubina wa abdanina. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.